Salve, mēs dostam sazbaļan dēto. Bugun sazbaļan, entē Tor, jāņemēta trader Tor platformā sazbaļan, tāņšamza. Būna oldīgi dāršļētas sazbaļan, reģistrācija, verifikācija dīgēn malmūt lēna oldī, lēna bļamza. Entē Tor ustanūvka jāmkaldīk, bezaunāršana daža брокер гем улади. Шуның өчен хәзер без акылдыган нәрсә бу MetaTrader гә кереп, далее кнопкасын басабыз. Новый демо счетта просто так создавать храмзы. Бәте мысалы өчен үзегә хохлаган сымны менән танып төшәшез мөмкин. Я согласен. Да басам, чөнки бүлегә лишний марта мен бу имигә дадо трайдер дип язмадым да, дадо трайдер дип язтышарым. И главное охырда мынака Edgemail комбусын сезгә хәбәр җибәрмәйди бу нәрсә. Телефон рәкам, мисал өчен, мен Россиядә хәзер Москвада булганым өчен +7 дип күрсәтеп куйганмын, бягы инде османнан алынган рәкамлар. Так, без бергә юз, плечо, яни плечо хакында хәлгә гаплашабыз. Далее кнопкасын басабыз. Готово. Булды. Бездә связь пайда булды. Графиклар кымлаша башлады. Хәммәсе җайда. Демәк, бездә хәммәсе эшләде. Biz kerak bo'ladigan narsalar haqida gaplashamiz. Hammasiga bo'laylab, donalab to'xtamayman. Qo'rqsam kerak emas narsalarni olib tashlaymiz. Birinchi qiladigan ishimiz bu sizga qanaqa bilmadim. Ну, menga grafikda xuddi TradingView'da qanaqa bo'lsa, xuddi shuna turishi menga qulay, chunki bilmadim. TradingView xuddi odamlar uchun qilingandek, MetaTrader ham o'zimiz uchun qulay qilib nastroykalar olamiz. Birinchi qiladigan ishimiz bu mana bu yerdagi hamma скрыть все символы на босамус. Мы блянем учерп дашим за. Я не помню, что скрыть все символы на босамус. Гнат хвалом не так, скрыть все символы. Скрыть. Вот так. Кетта хамаса. Так, терминал за топ то зайчика, нахай графики обзады. Мабитаги барахолкан обдашиганам за дэнке йен. Бзэ бляшим за кирек. Хайсе валюты джуфли ляры, ва хайсе инструмент ли бляш ляшим за. Позырчали бзэ сэзбрэм фагат валюты джуфли ляры, бляш ляганам за учон. Мабитта символ кнопкасна мышкан он кнопкасна босам за. Мабитта символ дыген кнопкасна босам за. Все. Бетта бзэ дэ. SFD, мабы бэр, ки учен обташим за, мажор очам за, плюс кнопкасна курасу за, плюс кнопкасна босам за. Бетта доллар белгисына. Стыки кимарты босамыз. Мана Ауда USD, Евро USD. Сызда мамбетті пайду под дару. Деме пасырақ отшамызы. GBP USD. Буниям, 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 буниям. Білямзы. Етті асоси валюта джуфлилары бор. Асоси валюта ла сақсты. Джуфлилары. Етті. Білямзы. Так, енді бізге кроссы керек. Бұны өчіріп тұрамызы. Минусы босамыз. Мамбетті кроссы босамызы. Плюс кнопкасын босамызы. Енді машуаны хамасыны сіз білан графикаға қошып шықшымызы керек болады. Так, бізі сіз білен, хамасын қошып шықты, бітті хамасын жойлашты. Болды қоген нәрселерін ішлетмеймізі, пока что ішлетмеймізі. Қозырчалі бізі фақат валюта джуфлилары білен ішлемізі. Енді бізі просто закрыть кнопкасын босамызы. Валюта джуфлилары бізі бұл тарапке тақылап шықты. Он мысал тепора қотарсекен болады. Бұл навигатор, бітті бошқа нәрселі. Тепада валюта джуфлилары, басы навигатор. Бітті бізаны қсобларымызы. Минус кнопкасын боса деген бұсы. Бітті бізаны демо қсобымызы. Реал қсобымызы очыраны пайтымызыды. Бітті онақы тілі райындеге одамче пайда болады. Демоды яшыл рай. Ну, аджирет воламызы. Бұл қозы бізге шарты мас. Индикаторлы. Нымалеге қақыды бошы езі ғортып отырмей. Сіз білі маңы қошкенді. Аншы мүші ақылнер ау одамлы. Математикалы десе болады. Индикатор шығарген. Құлыс нарқыланы қаракетіге қарап, ұтмыштеге қаракетіге қарап. Кележе еті бер омейді. Ну, көпчілік ойлайды ке бұл индикаторлы кележеге еті береді. Йоқ. Құлысы нарқ ұтен қаракетіге қарап, қозырге қолатыны бақолаш үшін шылетамызы. Так, советники, маслахатчылы. Мысал үшін сіз подыш ау бұсыз, сіз маслахатчыларыз. Мысал, вазырлы маслахатчылар, шын көшеген нәрсі скрипты. Бұл сіз қызматчыларыз. Бұлаге қалы тоқталамызы индикатор, советник, скрипты бұл бүгінге маңызуымызға тағылқылымаз. Просто бетті борлығыны бір сез болды. Навигатор бізді машта тұрады. Басырыққа түшірсеген болады, те барақ отарсеген болады. Деме, бірінші қыладыген ішіміз. Келін, графика, реальный график үшілейміз. Әуінді біз әсекен-сәкен, сіз білін, реальный графикілі білін шырашы бошылығымыз. Ауды USD деген кем арты босамызы, ордер панелі өчілуатты. Бас кетшірамызы, көзі ортымасыға үшін. Бәтті мәні, бізаны жүфлігіміз. Ауды USD езілген Australian Dollar vs US Dollar, яне Австралия доллары ва Ақшы доллары. Бәтті бізі. Но қолыбам тәлінесе болады, но бізі қозыр онақы қымеймізі. Хамасы маң бетті қанықы бұсы, тартабы құдышын оқ жойладады. Мысал үшін, кенгісі евро доллар бұсы, бәттен кенгісі евро доллар. Фунт доллар бұсы, бәттен фунт доллар. Яңгі Зеландия доллары бұсы, бәтті Яңгі Зеландия доллары вы Ақш доллары. Олес, намады мағчылеген үшін дейсі. Маң беттеге символ болымы, маң беті көтшірілген. То есть, сіз маң бетті отып отырмастан, мамына қылып сразу алмаштырып, сделка очымыза мүмкін. Бүгін сіз білен просто MetaTrader бұны танышамызы, ойны малеге, ва қанақа функциялары борлығы қақыды, ташқы көрінішін сізге просто көрсатып ұтығымы. Болды, қоген нәрсен қоқыды бетті қозыр тоқтамеймізі, мамбетті қарашымызы керек бүген нәрсен. Деме бізді символ бұсы бетті
Vali tu jufligar na koromze. Demem zada bit narh va ask narh bor. Ramza ask bit dan baland yurada. Toğrumu? Misal üçün bana 067 17 bo'lsa, buniki 067 19, mana 20 ga o'zgardi. Xullas, bizga o'rtadagi farqini qattan ko'raman desangiz, mana bu yerda pastroqqa tushadigan bo'lsa, mushkani 10 tugmasini bosamsa, funksional knopka, mana bu yerda pastroqqa tushsangiz, mana bu yerda spread degan yozuv turibdi, to'g'rimi? Bitta bosamsa, bo'ldi. Yonida mana buni sal kengaytiramiz, masalan, chunki valyuta jufliklari ko'rinmay qoldi sal. Bunda belgisi просто наша келесная оростыги фархтыги. Евро USD учен 15, а GBP USD учен за 27, 25. Пункт деген жойы, шетен ёх пойшыз кере болады. Манамбеті спред деген олды да, мнака галочка ёнық турген болышы кере. Так, время максимум минимум был бзаге кере гемаз. Бу тараф хозысызге чунтурдым. Эм бліщіз кере бігін арсыз, спред ёх поясыз. Энді евро USD на очамзы. Просто олямзады, но кіліп, мышканы чап, тугмасыны ушап, майдонге ташимзы. Клавиатурада плюсы болса деген бұл сес, екен мысал, мам бетті плюс-минус бор, ан тепа деку росызы. Плюс-минус, плюс-минус. Графиклер хақыда сіз білен дарсымызды да біламызы. Бұл қайсы график түрі? Бұл бар график. Бұларыны юқорды алмаштырышымызы мүмкін. Мысал үшін, мұны япон шамлары, чызығылей график, екен мысал, бар график. Бұл япон шамлын қолдырамызы. Бұл фақат тепа да алмаштырмейді. График кіре деген бұл сен, мұны япон шамлары, линия, бары, ешін көшеген арсан өзгертірішіміз мүмкін болады. Ең одама асабыны бұзы деген арсы біләсімін ма? Ма бұл сетканы көресізімі? Машканы 10 тугмачасыны босамызы, ені функционал кнопкасы. Сетканы очырамызы. Енді бізі машын чузымақчы бізі. Үшті кнопканы ортадегісіні босамызы. Болды график оттелешті. Бізі бары япон шамлариге алмаштырмақшымыз. Окей. Шунарсыз, нимаге битасы яшыл қора, нимаге битасы оқ яшыл. Келін шунарсыз ем сіз білен тоғырлиміз. Нама қалымыз. Бұны үчен, бұны үчен. Мұшқан яна 10 тугмачасын босамыз. Свойство кнопкасын босамыз. Мұмбетті настройкасыға кірамыз. Озы мұмбетті қыладыген, алмаштырадыген райларымыз аны. Бұл бөлімчеді мамы тор бұрчейін көресіз. Ошы бөлімчеді сіз білен көршіміз. Мүмкін бөлінді. Мамы орқасыдегі қора райын бор, фонны. Алмаштырышымызды мүмкін. Мысалы үшін, оқ қыла деген бұсы, оп оранге өзгертірі деген бұсы, оп оранге өзгерді. Көзімізді орымасыз үшін, қора рәң қолдырамызды. Енді сізге қайсы қолы бұсы үшін қолдыр ұрасыз. Текст оқ қол ұрады. Бұл бізге мүшерт қамейді. Текст нұмады сіз, оны сарқы өзгертірсам, үшін дейді. Так, оқ қол ұрады. Так, сетка. Сетканы оқ қой ұрамызды. Чүнкі мен бұл нарқы көрсететін чызық бар, ұшын өзгерді. Бар вверх, яғни осы өткен бары жасыл рәң қол ұрсын, басқа түсіп өткен бары бұсы, бізді қызылға өзгертіремізді. Өзгерді қызыл, бұнысы яшылығыча қуатты. Енді ішіні бояшымызға керек. Демек бізді бүйтші свеча біламызды. Бұқа шамы осы өткен шам қысобыланады. Бұны бойымызды. Мамына қасе қолдырамызды. Енді медвежі свеча. Медвежі свеча бұл айық шамы. Демені мақырамызды. Бұны ем сіз білен қызылге бояды. Болды бәтті бізді қаладыған ішіміз ек. Райланы өзгертірді. Общий отамызды. Так, автономный график керемаз. Бұл керемаз. Бұл ем керемаз. Показывать линию ASCII и показать разделитель периодов. Окей. Так, мана мабу бізді ішлейдіген график рангіміз. Сразу чынам за яшыл бухалы, қызыл бу айығылы. Енді ма бұл чызығы көрвасызу, екте чызық пайда болды. Свойствоны босамыз, цвета экрамызы. Линия аск кіп зағызыр яшылге өзгертірамызы. Уровни стопа сетканы қызылге өзгертірамызы. Ма бәді қызыл оламызы. Окей. Круто! Енді бізі яшыл хардойым бай, қызыл хардойым сел. Бұл арсаны үшін дейдіген өмейті ма? Озы мысал үшін евро USD мас, бізі де евро швейцария крона струптио. Мысал үшін бізі де келі маша. Евро USD босын, машына қачыролей графи болып тұрсын. Енді ауды USD-ні мұна қолы полиге дашимызы, яғни майдонге. Яна мұнақы тұрбұрчығы болып тұрыпты. Яна бошқаттан су үстуге кіріп, харептасын тозырашын кереме десіз? Йоқ. Сізге ауды үсілдің ауыз сізге көрсеттен ма? Так, мұшқаны 10 тугмачасыны босамызы. Мәбеті шаблон деген кнопка бар. Шаблоны тұғырысты сохранить шаблон деген кнопканы босамыз. Именно машина қайыршыз кере. DFULT. Сохранить. Енді мысал үшін айдыңге бұны тұрсы, яна бошқасын тұрсы, хамасы. Чыролей, бізі қоқылегенімізі чы. Бір мартын настройка қиянымыз бойынша хамасы бір хал отшылады. Так, енді оны пайдалы қашым керек, қайсы қоқтан босама. Дәрдер шықпет хамасын нақыл, так, кепет аздың керек, мұның дала тұршым керек, так, мұның нақылшым керек, так, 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 мұның нақылшым керек, йоқ, мұның нақылшым керек. Дабы отырмейсізді, мобетеге кнопканы көресіз ма? Расположение, окон, графика, мозаика. Ошы кнопканы болса, хамасы автоматик бізге тоғырланы береді. А онан көп болса, чым сол үшін да дөдісіз, пожалуйста. Бұна көп болса, мысалы үшін нам-нам-нам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, яны-яны-яны-яны-яны-яны қош тұшадам. Кнопканы болса, хамасыны порядкалап чығарады.
امنخاسی چوز بتشدی ساچو بز بتشدی نمخ بتشدی خلا دیگه ایشم زیو بزن یعنی بر مرتبه مزایکانو باسمز خامسن پرید کلا بیرده چونز دوام نخرمز تیپدان بوشلاب چون ترکیل من خام ما بیت دیگه بور کنوبکل ماشا کن فایل وید فسافک گرافیک سرویس اوکنا سپرافک دیگه خامس ما منو ایشو ده و ما بیت خامس جولاشکی باز خامس کوشتم دا فایل گرامز نووی گرافیک بوسی ما منو باسکندی بومز نووی گرافیک بوسی ما даже значу گیم شنا پلاس ایوان اکتوربچی плюс на турбурчи закиримас открыть автономно так бы наш способ закиримас кенчун траман бы закиримас открыть удаленные ага харе энкери или наш арам за нами тасы мы солучим за вам бета вам шам ты посуда нухта пой дик даунтрен чизаван чизди суппорт да ты подан ресистенс чизди окей тапор удали спешади блин катан оляман да или бош катан бзэс из блян графику о че бутер мим задэ мам бетан торте бош катан я са бутер мим задэ мам бэха файл кнопка сан босам зэ и мам бета открыть удаленный да мим за Бульмасно учертышням графиком заново масштан олямзе GBP USD. Окей, мана даунтренд, мана ресистенс, мана суппорт чизака. Боюсь, из меня удалить кинемся. Взаги бета кири более динарса, машули нам битаса. Так, профили. Взаги киримас, чуки профили, мам бета бор. Файл босамзе, профиль счет табор. Так, закрыть. Бу Ctrl F Tor. Кинги взаги кири более динарса, бу киримас, взаги кири более динарса. Сохранить как рисунок. Бронч кнопка на босамзе. Активная рабочая область. Босы дыгем си, окей, кнопка сны босы, 6 секунд тэп зады, он нахай, код тэля 4 дыгем си, бэтэп зады, скриншот код тэ, хамасыны. Бэзэ дыма хрышим зымыкон, но обтэрэп сохранить как картинку кси, если очень рабочий стол гэ сохранить хрэ дыгем си, зады, показать в папке, дымэп зады, он нахай, скриншот пайду болады. Агер сэс, сохранить хрэш холэма сэс, но хэлэ копировать URL картинки ксэс, если очень достиз гэ джонатис, достиз, что URL бойчэ кредитили. Он нахай, скриншот тэ, достиз зам курада, мам адрес блян. Ну, то есть, могу файл сохранить как рисунок Тиганчуина, со сочетанием темы. Открыть каталог данных. Машу кнопка, если доходит курзима, ты подаем мас, бедаем мас, именно бельгиля пульги. Курзима, урта диктик, саль, курнар, курмас, чизых блян, бельгиля пульги. Открыть каталог данных. Машу болем чаб, зеге, хале, сезблян, кушам че индикатор, урна тут кем, поэтому задаки реболеда. Крестик по сам за файл по сроку чем за подключить к торговому счету. Понабрасас на малигина за тенах свободчим замком, юким сам торговый счет. За уже не солдох особым за торговому счету. Ушанулящим замком подключиться к веб-терминалу. Ну, козмам кнопка на боссе. Чё у нас на малигина? Солнце манда Google Chrome отчет Д. Тебе тем худышевым сочем пар. Шам, чизагли, это объем для болады, мана таймфрейм ле, то есть буна арсан хамасына, сочу мана трын чизан чизышим мукон, якему сам бошкан арсан чизышим мукон, форум, бозор, сигнала, ва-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 ва, а короче календарь икрады ему сию, бзады календарь да, хана хатар экономик календарь ле, корстеляды, бля хакады, хали геапришам заход бош из очи, табу турми буна арсан хакады, сигнала, фриланс, тры-пры, короче майли, буна арсан за тухтам имзе, дальше вот урамзе, так, бета взагири болеген арсан, печать, предвосмотр, мам нахан арсан, печать вошли из мукагер, Настройка печати. Так, мандам сорочка мана HP Ink Tank Чузон Series Буса. Окей, кнопка сны буса. Манда печать больше надо. Бунарский ремас. Так, вид. Бета language. Сразу это мало узбечий год задаем бусы. Мам пас узбечий воры. БЗД Кирилл Чобу полета. Задаем вас перевод ключики ремас. Так, панели инструментов. Стандартные. Графики. Графические инструменты. Период. Графика. Деми, мама на, ты пораху оля дигем босам, терс, ты бы я олдам. Мам бурчи еды курасым, бунеям да торцы буляды, бунеям торцы буляды, хамасына трансформация хсы буляды. То есть мам бы уже график ли, цаль ты пораху чихады. Панель инструментов, дидма, панель управления хамаса, ты пада. Так, брынчы видды босы дигем босы, панель инструментов дигем кнопка, стандартный ноптыш сам, брынчы сы юколь под. Стандартный хайтарамызы, брынчы юколь вот, видды босам зеяна бумажды, период графиканы босы. Курзима, вам бы учу ходу. Вид босам зы. Хамасы джоги хайту. Статусная строка. Мабитыге, состояние соединения. Маша более частно учерпывата. Для вызова справки нажмите F1. F-бар кнопка из набор сюз. Справка чахрасас. Панель. Переключение графиков. Манат паста евро. Кат. Эмомбейш. Ауде. Сичаф. Эмомбейш. GBP. USD. H-бар. Турктурма. Ушанам соличам заозер. Панель. Переключение графиков. Учерси. Буда. ЗД. У нас иголя болида. И на бошка танш. Нарсан босамзы. Я на джоги хайтада. Взема мы на бос туршим загире, чтобы хамаса курон шучу. Тарантарантарантарантарант. Это мамбу. Обзор рынка. Мана мамбу. Ходышу кнопка типа так. Хамаса. Амбита. Удобный больше учен. Курс ательген. Окно данных. Много любых олямзе. Так. Посрока.
چرمزه ازورن کنیم یا خمزه اکنو دانخه بیخش خردیم بسه ایسز بلن مناجه بپی USD اش بر بنو کشتوات دمی اوزما مشکان یرغزگانم ساره کشتوات ده تایم یعنی وقت open, high, low, close, volume خمس نکشتوات ده دمی بو اکنو دانخ حاله роботлан ishlatayotgan paytimizda siz bilan bu narsalarni sochib to'xtalamiz. Hozir просто bormi bor, ko'rib ketaveramiz. Bu yerdagi hamma narsa mana bu yerda bor. Tamimiz vstavka, indikatori. Xolos indikator qo'yamiz desak, mana shundan qo'yishimiz mumkin. Siz bilan indikator yoki masalan mana bu knopka F i kodda plus turibdi. Bu yerda biz trend indikatorlari, oscillatorlarni qo'yishimiz mumkin, объём, ya'ni hajmlarni va hokazo. Hozir indikatorlarga to'xtamaymiz. Mana bu yerdagi knopka bizda terminalni ochadi. Terminal haqida hozir to'xtalamiz, o'sha kerak emas. Так, mana bu knopka босы сіз білін тестер стратегии деген мысал үшін сіз қанқа тұр стратегияны графикте сынап көрмақшысыз беттеге өзіні встроенный стратегия текшіручыларын құры деген бөсек бетті MACD Simple 2015-2014 ел қанқа тұр советниклі то есть бұл сізге ешін арса бермейді худы шын арсаны советнигі тепадан шақырып отырмастан маң бетті көрдесім советники плюс босамыз худы шын арса MACD Simple и Moving Average новый ордер опа боя сізге көрсеткенім бүгінчәлі просто қатанама жойлашкенін сіз білін көрбуымыз кенгі дарсыларда қарап обязательно бұл нәрсені хақында сіз білін тоқталамыз Деми, мам бу кнопка. Бу бізге редактор MetaQuotes Language. Бошлангыч этапта бу сізге умуман керек болмайды. Мен сразу айтамын, ертеге уже продвинутая версия леге отамыз сіз білен. Мысал үшін, оди индикатор, өзімізге жоқ индикатор, 2-3 индикатордан алып тұрып, бітті өзіміз үшін такой мощный индикатор жасамақшы болсай, қалай көрсетемін бұлармен қандай ойлаш керегін. Бу кеңгісі регистрация виртуального сервера. Bu narsa sizga kerak emas, chunki bu robotlarimiz ana har doim misol uchun 24/7 kompyuterimizda yo'q turmaydi-ku. Shuning uchun brokerlar ruxsat berishadi, tasavvur qiling, sizning kompyuteringiz uyingizda o'chib turadi, no po faktu sizning terminalingiz ishlab turadi. Bu nima kerak menga desangiz, hali trailing stop degan narsalar bo'ladi, hali u robotlar haqida gaplashgan paytimizda bu haqida hali to'xtalamiz. Hozir kerak emas sizga. Автоторговля. Разрешение или запрет автоматической торговли. Без этого шканаха робот шлемота, шканаха советник или шлешмота, шканаха был нарсе, очень тургена, бзагем макул. Так, бетте бза график турна бзатан лим за блямзе, плюс-минус, бунвалигина яша блямзе. Мабы нарсана ждем вашим разом, сол чем нокси хамасан порядка леп, пул калярге джойлеш тропоеды. Так, мабы йоху хоп кетте, паста тропор чейля очень трупте, майл, если на тип турады бзаги, хоза откет хомастим зучу. Кили машин код талеш траманды, бе молол, айлана бьюрупман, торома. Mana hech kim xalaqit qilmayapti. Lekin biz vaziyatni o'tkazvormasligimiz uchun mana bu yerda unaqa knopka bor. Avtoprokrutka. Ko'rdingizmi? Sham bitta harakat bo'lsa, tirs oldiga olib kelib qo'yadi. O'ylaymanki, buni logikasini tushundingiz. Mana bu G yaqin turibdi desangiz, mana bu yerda ikkinchi knopka shunga xizmat qiladi. Mana bu yerda mana bu chiziqcha strelkachani ko'rdingiz-a? Buni tortadigan bo'lsak, misol uchun, maksimum bizga torta oladigan imkoniyatimiz mana shu. Ko'rdingizmi? Urilyapti. Mana dalish olib keta olmayman. I bu yerda ham o'ziga yarasha maksimum bor. O'zini chegaralari bor. Mana shu ikkita chegara orasida grafikni xohlasangiz o'rtaroq qilib qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz mundoqroq yaqinroq olib kelishingiz mumkin. Главныйсы mana bu yerda joy bo'ladi i asosiysi mana bu yerda orqagachan yopilib ketmaydi hammasi. Tushundingiz? Так, все, bu narsani tushundingiz. Ikkita knopka nimaga xizmat qilish kerakligini tushundingiz degan umiddaman. Plus, bu yerda boya aytganimdek indikator ochamiz. Yoki bo'lmasa mana bu yerdagi indikatorlarni olib, mana bu yerdan olib turib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun, mana siz bilan MACD-ni qo'yamiz. Okey, pastda bizda MACD осциллятор очереди. Так, біз мысалы үшін тренд индикаторына аллигаторы қойып алайық. Да, номланышы ғалаты, қанақа тымсоқ болды сіз, хаутро ме, аллигатор. Білішіміз керек болған нәрсе, осцилляторлар өзінің кішкене қоңырақшасы болады, мана тепада график болса, графиктің тегіде өзінің кішкене индикаторы болады. Тренд индикаторы болса, шамлаға чалкашы, орасында жүріп, бізге u yoki bu informatsiyani beradi. Oscillator bo'lsa, individual o'zining kichkina xonachasi bor, ichiga xalaqit qilmaydi, jim o'zini territoriyasida yuraveradi. Indikatorlarni biz qatdan qo'yish kerakligini, qatdan topishimiz mumkinligini tushuntirdim. Mana indikator yoki mana buni bo'lsamiz, yoki bo'lsam stavka, indikatori, i mana bu yerdan qo'yishimiz mumkin. Uchta usuli bor. Так, mana buni bo'lsamiz, period mana 1 minut, 5 minut, 15, 30, mana 1 minut, 5 minut, 15, 30. Yoki bo'lsam mana period grafikani bo'lsa, 1 minut, 5 minut, 15, 30. Tushundingiz? Yoki bo'lsam mana bu yerda period grafika. Любой joydan qo'yishingiz mumkin. Manimcha mana bunisi eng osson. Keyingisi biz siz bilan saqlanayotgan default demak misol uchun biz hozir momentum qo'yadigan bo'lsak ajib bu juda tushunarsiz default bizaniki порядкаlimiz mana bu faqat mana bunaqa bo'ladimi desangiz yo'q unaqa emas oknoni bosadigan bo'lsangiz mana bu yerda kaskad bor bir-birini ketidan turadigan bu вообще noqulay tushunaman buni mana bunaqa qilsak ham bo'ladi gorizontalni bizaniki mundoq yonma-yon turuvdi-yu endi ustma-ust turibdi endi bu noto'g'ri desangiz vertikalini bossangiz yana boshqatdan
қой беру рада. Түшіндіз деген өметтемі. Дәлші отырамызы. Так, мабу, өзі көрдісі курсор. Бізі курсорда тұрпымызы. Бізі графика беймолын оғы тұры. Бұ тарафке алмаштыршымызы мүмкін. Кенгісі, перекрестияны болса деген бұсы, ноқылып. Бұ как линейкеге ұшап қызмат қырады. Мысалы үшін, мабу, біріншісі бұ барланы соны. Мысалы үшін, мана бит ташам, мана ики ташам. Нора, ики ташам осы да, мана үшінші шам қысаптау отты. Кинчишься, был в зона нечи пункт харакет ходки, но нечи. Сочем, Брюссаксон пункт по факту был он сакас эски пункт ля. А Брюссаксон был енге пункт ля на это вот ты. Машо, Брюссаксон ге учет геймбусы, 0 нюхте, вот мы жить играем только с нархи ге чанчутик. Мы соли чумана. А мы оле геймбусы, мы нам бы нархи курс тот татурама. Зас избран уже ажрате оламзу. От сторит мужики, от сторит мужики. Угу, чундис геймбусы тема. Был да бы наш хахан тухта мимзы, ты пеги хараген чизах бар турама. Бунуч чундис геймбусы тема. Агар джойн нас гарта мочивуси, ким арта босам зады, да, армаштришем замоку. Агар, я не битачи змогчу бусы контрол бос тромзады, я хоз гартрышим самоку. Так, кингисы, мам кнопку ана босамыз. Чызык. Біз support resistance чызғыларын чызышымыз мүмкін. Бұл бізге так uptrend, так бұнысы downtrend чызғыны чызышымыз мүмкін. Бұл чызық емес, бұл нұр дейлі. Нұр білемізі, лазер ге ұшып, бәдім бошланды ва дауым ету ұрады. Оң тарапке қарайғаны үшін бұл дауым ету ұрады. Мұнаға сейшісі, чап тарапке қарайды. Агер мысал үшін мұна қылып свойства трендлайнына болса деген бұсы, параметры лучше ұшыра деген бұсы сіз білі, окей бұсы, мана бізді үші одей чызық болды. Яна бұлматы шыз деген бұсы, сөл үші мана одей чызық болды. Свойства трендлайнға кірдім, общиді тұрады, торым бошыда. Бәті бізі рангені өзгертірішіміз мүмкін, келін сарық өзгертірамызы. Мәбетті қанаққа бөлішіміз, сөл үшін ертық чызық чәлі болсын. Трен чизығыны настройкасын үшін дейді өмітті ма? Так, мамыны босамызы вапши үшін арсыз, тупой нарсы, ладно. Каналларын белгілешіміз үшін. Бірінші келе, удалицықты шелі хаман арсаны. Список объектов, сычқонына 10 кнопкасыны, мысал үшін графика босамызы. Өмітті список объектов, Ctrl-B-ны босы болады. 1, 2, 3, 4, хамасы белгіленген. Көрзім белгілегенім сары, хамасымына 2-ті чизыққа болынып қолды. 2-ті ма бұ, дымалық часы пайда болып қолды. Хамас удалить будет. Ана бостым. Текстки крамзы. Текстки мы сочем брекюч. Брекюч ты вездым. Enter бостым. Мана бетті. График пулям бреки харакет халады. Агер сізге график пулям бреки харакет халады. Холы мысыз. Мана босамзы. Бях ходик. Лейбл тұрп тұрым. Лейбл. Мана бном мұзгер трамзы. Келик. Брекюч, брекюч, брекюч. Enter. Енді ма, неч марта графика, яқа-яқа обырып кегенім тақтыр дейм. Үшін дейм өмейтема. Так, маң беттеге, так, стрелка вверх, мысал үшін бірқа нар тепей кетті деймізге. Өзіміз үшін белгілі бар үшін маң бетке, мысал үшін үйқордан паске. Бетті мысал үшін стоп, маң бетке белгілядым. Так, маң бетті маң мысал үшін галочка, мысал үшін маң бетті тейк болды. Өзімізге қарап ішкетішіміз мүмкін. Так, правая, циновая метка. Мысал үшін маң бетті бізді, так, маң бетті бір-бір ұшаны болса деген болсам. Онда юрғызғаным сары, ішідегі информация өзгеріп бұрырады. Маңек чина бұл жүдейім дейдіген бұсыз. Нақылып, свойства arrow-ге кірамызы. Так, маң бетті қалын роқылы деген бұсы. Окей кнопкасын босамызы. Енді яна бір мұрты босамызы. Правая циновая метка бұл оң тарафты бұлады. Левая ны боса деген бұсы бұл чап тарафты бұлады. Қайс тараф сізге удобны бұлады деген бұсы. Ушан таңлашыз мүмкін. Сол үшін бұл сізге удобны бұлышы мүмкін. Я бұсам. Бұл тараф сізге удобны болушы мүмкін. Ну, қайс тарафқа қарап шырту ұрасыз. Все, бетті жақ қоп кетмейміз. Тепі білім полностью таныштырдымды болдейман. Так, бетті лишний марта көлі отырмейсіз бәғі. Әжі көліген тақты резден бұшқаттан установқа қалып, бұшқаттан демон өлесіз. Бұзы бұрген асыз. Еш анаққа қорқыншы жойы бетті. Маны чүндіз деген өмейтті ман. Жөлі заман болсын. Сіз білім дәді болды. Кейінгі дәрсілді яна гәпілешіңіз.